Ал рахмет, кегеде рахметнау қазақтың салт дәстүрі бойынша жаңағы құда құсу деген бар. Бағадан бер қымыз ішіп кішкене масайып, жұмыстан шаршап қалған сияқтысыздар. Сондықтан да бір балға мен шеге деген әнді қалдырамыз. Ал, давай, давай. Бол, бол, айтер, айтер күшті. Білмейді ешкім. TikTok-тан өтіп кетеді. Білмейді. Алғаш концерт. Кімен ешкім? Бас. Е, қолда қойыңдар, қолда қойыңдар. Şama gizli kişkiden kanka yapandı. Şama gizli kişkiden kanka yapandı. Bana zerre.